beautiful people. Yes, I'm back again with another video with the title, you know what you're about to watch. The video wey I do about how to make income from online, I go say this one na the part 2, because when I do the video yesterday, night dey come and I stay on top chair, I no balance well. I know say my own balance na ground. I no know whether na bad habit. Like, if I dey talk and I dey on top seat, if I dey eat, I fit dey on top seat and stuff like that. But if I dey talk, I dey on top seat, e go be like say I dey choke. But if I sit down, if I don balance, and wetin just master me. So the video, I no do am the way I go like to do am. Now, I wan talk about YouTube. My man, like YouTube, I wan talk about YouTube. Most people, they really dey ask me say how we go take open YouTube channel, how we go take grow subscribers. Most people say promote my YouTube channel, make I dey get subscribers. Most people say come my YouTube channel, come watch my video and stuff. I dey get videos like that. But promote my YouTube channel, make I dey get views and subscribers, no be wetin you go dey hands off. Come watch my video, make I dey get, no be wetin you go dey hands off. Wetin you go dey hands off? You go dey hands off na how I go take grow my YouTube channel. This na the right question to ask, because I no go fit promote. I no be most app dey wey you go give contract, you go pay, then they go promote your video. Even if you are giving me contract and paying me, I will not promote your channel. I no go promote your channel. I no even know how to promote your channel, because maybe I go fit come here say, oh, my friends, so make una follow Kiniko Kiniko, oh, make una go subscribe to our channel, and then maybe na wetin I go just fit tell my subscribers. It's left for them to go, because they be subscribers, they be human beings, they get mind of their own. But most YouTubers no dey think so. You just think say if you tell me to tell them, they go just follow just like that. Mostly if they follow come your channel and they see say your channel is not what they want, they will still stay there. It's not done like that. That's why me, I no go fit promote your channel, but you go fit. And na the tips I bring for una today. If I can do it, anybody can do it. Like before, 1 year ago, when I say before, e be like say e don tey, because I wan open my channel October 3, October 3rd, 2018. This na October 20 something, 2019. So definitely my YouTube channel na 1 year and just some weeks, like 1 year now. Open my channel 1 year ago. I open my channel, it was not all rosy, rosy. You no get the time when e rosy, e get one person, sorry say I use that word, one person, one lady like that, when e be like say e call me for night, she wan know wetin dey do her channel. She feel say she no set her channel well, like people dey comot for her channel like that. Yes, and she set her channel very well, because me, I go the channel, I see say she set her channel very well. But I face stuff like that, and small YouTubers dey face stuff like that, because YouTube go dey really dey watch una, dey see how una dey get una 1,000 watch time and subscribers, and stay away from people content. If they don monetize you, you don dey grow small small, like the way we dey grow small small, then we fit use some people content. And if na the one YouTube no like, they'll tell us say na copyright, all the earnings go go to the owner, or this copyright, they don already block the video. The video no go even fit play for your channel. They don do me that thing many times when I try to take people video. But you now wey you dey start, if you try to take people video like that, dey take people video, dey put for your channel, possible say YouTube no go monetize your channel, because you are a content creator. You sign up to create content, and they need you to do just that. Like, sit down and create content. No go and take people own and then you don create content, then put am for your channel. It's not your content. Na people content. Sit down and create content. I believe say you go fit do your channel just like I do my channel, because 1 year ago, when my husband go go work, na only me and my two children na dey house. Dem dey carry water, I dey video them. Dem dey go play, dey scatter house, I dey video them. Dem dey do this thing, you know, children wey just dey active. I dey always dey do video, do video. Papa go come, e get videos to watch. Like, we don do video the whole day. Him himself, e be like say e no even miss anything. E go be like say e dey house. E go carry video for night. I go dey hear say e dey play all the video wey e be like say we don make. E go dey laugh. Go say, ah, na wetin these children do when I don comot? Like, e dey enjoy to dey watch some of the video. Most of the time, e no go even remember. But we do video. We dey do video a lot that time. Like me, I dey watch YouTube channel. So why I no just do my own video? Because all this thing wey we dey do sef, we fit dey put am online. But when I wan do video that time, I wan cook. Like me, I wan do food. Yes, many of una wey wan do video dey get wetin you like. E fit be relationship, e fit be vlog. Most of una no know say the area wey you dey, you fit use am even take do video. Like, show people your area, you dey Italy, how to come Italy, how your side dey play, just as I dey do most German video and how my side dey play. Definitely how your side dey play fit different. If you dey for Palermo or Padova or Napoli, Sicily, or that is if you just dey somewhere Italy, definitely how your place dey play fit different from how other people place dey play. You fit talk about your side, you fit talk about literally anything. You fit do anything wey you like for YouTube. The search is endless. If you dey like to dey watch American film, some kind film, you fit dey come out with the one wey you watch, how e be, recommend am to people, go check am out, how you go fit take find am, how take find am. Even American film, me sef I dey love am, but I just feel say I wan cook. So when I open channel the first time, it was very, very rough. No be say I get 45,000 subscribers. I still dey thank my 45,000 subscribers, like my family here. Una be the best. Like, 1 year and 45,000 subscribers, e no easy. E no easy. And me, I thank all of una wey imply say subscribe to the, even the ones wey sub and unsub. Like, I thank all of una wey sub here, because una even give me that zeal to wan do things, because e come be like say na my YouTube channel be the first thing wey I do wey dey successful, wey come dey give me some cash. And so, because I know I can do this one, I just come get that mind say I can do anything. Ah, no be me do this one, definitely I fit do anything. So that mind wey I get to do anything, na im dey push me to do the rest things. And even more, I get different side job wey go dey bring cash apart from YouTube. So if I fit do am, I dey encourage somebody there say you go fit do am. You no need many many things. Hey, most people feel say, oh, you need to register, you need to, yes, you need to register for YouTube. It's completely free. But most people dey think, I need laptop, I need camera, I need this, I need that. Maybe na so me sef I dey think that time, but I believe I can start small. Make I even show now. See this thing, I had to buy this thing, buy the camera, like, buy this Sony camera, everything. I buy gig for this camera, every, this particular thing and the camera, I no know, maybe 300 and something euro for the camera and this stand. I buy am that time, I buy everything, I buy laptop. But I dey tell you now say I no use all these things wey I buy. See wetin I use. Na this thing I take start, and I buy all these things. But even up till now, this thing wey I just show now, so this thing and the camera, I'm not using it, but I buy am. E just dey here, I no dey use am. The camera still new, the pack, everything is still there. The gig abi whatever wey I buy make e dey last me, everything dey there. I no dey use am. This na wetin I take start. My boy, be like say my boy break this one. E dey stand like this. Then see am, you go put your phone, you go put your phone like this. Na im I take start. And meanwhile, I buy everything. And when I use am take start, I no need laptop because I never monetize that time. I never need laptop. Now when I monetize, now I come dey use laptop, because most times you go do video, YouTube go say not suitable for adverts. Then you go come use that laptop now, go put am under review, because I no know how to use phone take put am under review. You go come go put am under review, make dem check am. And if you wan put ad for long video, I need my laptop. E come make me come dey use the laptop. But this one still dey here, I no dey use am. Na waste of money. Wetin I use? iPhone 7 Plus wey my husband get, like my man phone. Now I come dey use that iPhone 7 Plus. The gig small, like, e no get memory. Gig now dey call memory. Okay, na memory card now suppose dey call since. Ah, na wa. We still dey learn. You see, learning na just constant process. I no know that constant process na the word, like, we dey learn every day, na constant something. You see am, you starting your YouTube channel, you no know anything, it's okay. I take one day, God, those good old days. I take one day take learn how to do thumbnails. Thumbnails, even to cut my video. I sit down for bed, I say, this thing is do or die, do or cool. Hey, I sit down, I learn now. I say, this thing, I am not giving you no chance. I learn now and I learn am now. And I dey there, I learn how to use my iMovie take cut and everything, and my YouTube Studio take do thumbnails. And all these things wey I learn now, I dey use now. I no sabi another one. I no go fit use another thing take cut my video, because na iMovie na I know of. Anyone wey e be like say you learn, you fit dey use am like that, is okay. Wetin I just buy, I kind of improve and buy ring light. Na my ring light now I dey use now. I buy ring light, I buy another stand, good stand wey pass this one. And me, I know say I no like this one. I no wan use this one because it's too dramatic. And na for camera, and I no dey use camera. I like me phone, like that iPhone 7 Plus wey I use take start. I had to buy another one. I buy the same iPhone 7 Plus because I no dey gbagam. I had to buy the same thing because na him master me. Na him I still dey use dey talk with una, my iPhone 7 Plus. Now I dey use dey do this video. You go fit use iPhone 5, iPhone 4, iPhone, old iPhone, like old iPhone, anyone. You fit use iPhone. Just wetin you need to buy na stand, because you cannot hold your phone and be talking for long. You just need to buy something like this. Then stand down, face yourself, and dey talk. You no need ring light for the start. Me, I no buy ring light for the start. In fact, the thing do me, because when I wan do video in the night, this na problem. But now I fit do video anytime when I want because of the ring light. Now, if you dey start, you just need to do video for daytime. Face your window, not back the window. If you back the window, the thing go dark. Face your window, the light go face you. Then face your phone like this. If you wan do am, make una dey bend una phone like this. You see, if you dey do video, you come straight the phone, your video no go dey that good quality. Bend am, even though you dey use Android phone. When I dey say iPhone, no mean say you go buy iPhone to start YouTube. Start with the one wey you get. I no know whether I dey talk am the way person go hear. You need to start with the one wey you get. If your channel prosper, I wish for you make e prosper. Definitely you go fit do am at any time. No be say people don full YouTube. YouTube is not getting traffic again. Me, when I start 1 year, and me, I fit reach here. If you start now, you can do it. You go fit reach anywhere where you wan reach. So far your mind dey there, say you no wan fail, you go fit do am. And why I put all my mind, I no know whether I dey talk too much. Why I put all my mind na because say my husband no wan open YouTube channel for me in the first place. Me, I had to beg, and when I beg, e no dey work. I had to use gra gra sef. Well, every skills wey I know say I fit, e open am. E just open am. Oya, ma see wetin you fit do. As I feel say na that kind make I see wetin you fit do. I know say you no fit do, and you just dey smart. Me, I no wan fail. Like, I scratch am, I do anything, everything to make this my channel work and start to dey pay me. And my first money wey this channel give me, 80 something euro. E no even reach 100 euro. YouTube no pay me 100 euro for the start, and me, I get 900 and something euro for my revenue. Say my channel don make 900 and something euro, but YouTube decide to pay me 80 something euro for the first. And me, the thing pay me, but I kind of take am. The second, they pay me 960 something euro. When I tell my husband say na 960 something euro YouTube pay me, it was my husband like, "Mo see whether they go pay you now. Mo see whether that 900 na that thing Thomas." The 900 come that day for my account. Me, I carry the money come outside. E dey look the money. Na YouTube na pay you this money. Like, him himself dey talk am say later I go dey earn more like Ausbildung worker for Lagos, for Germany, like normal workers for Germany. And honestly speaking, these days I dey earn like normal workers, because my last money wey they pay me, 1,600 and something. That is close to your normal 700,000 for Nigeria, just for 1 month. No be say as I talk am like that, they dey rosy rosy like that. Most of the time, na 800 they'll pay me. Most of the time, 900. Anyone wey reach their hand, na they'll pay me. But the lowest so far, after my first money, of course, the lowest so far definitely na 800, and 800 no sef, na still una normal 300 and something thousand, 300 like that. E no bad, like, e no bad, because bank manager for Nigeria, so I no sure say dem dey earn like that. Yes, so YouTube can actually pay you. People dey wey dey take millions, like millions every month, like millions of naira. If I fit get close to 700,000 for 1 month from YouTube, definitely you go know say big people with big channel wey dey get thousands of views or millions of views, definitely they fit dey get millions even a month, every single month. This na the truth. YouTube na good side job. Most people no dey see am as job. Most people go come my channel, come tell me say, "Madam, go find work." Hello, hello. Like, I dey earn money pass una normal bank manager. Meanwhile, if I stay for bank, dem dey pay me 70,000 a month, you go tell me say na work. You go tell me say I dey work and I get good job. You go respect me say I get good job. But I dey here dey talk, I dey talk anyhow, na-ekweri. Oh, Kolo don enter. Yes, I dey here dey talk, dem dey even pay me 300 and something thousand a month. If dem no pay me at all, and you dey tell me say make I go find work. This na work, and most people no know say na work. You need to work on your channel, and to do that, check your analytics, like, check where your views dey come from, check who dey watch your views, like, check who dey watch your channel. Me, I get men and women here. Women many pass men small for my channel here. That's why most of the time I dey do gossip. Even though they'll come here come tell me say, "Oh, no gossip." You don watch am finish before you tell me no gossip. Why you no comot on time? Una dey like am, una go dey form, e go be like say na me be the bad guy wey dey bring una some kind news. Wetin dey worry me? So yeah, check wetin your people wan watch, because e go dey wrong if you dey do makeup channel and men dey watch am. Most men love makeup, but men dem want news like wetin Buhari don do now, wetin dey happen, why Nigeria be like this, why this, which country, that country news, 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 news. Men dey like news or sports and stuff like that. And if you get men for your channel, you dey do makeup, small time dem go bored and dem no go dey watch am. Even though dem subscribe to your channel, you go dey see say dem no go dey come that much. That's why you dey see say most people go get 100,000 subscribers, dem go barely dey see 1,000 views. Most of the time, e dey dey like that. Most of the time, YouTube no dey flaunt our video enough. YouTube no dey give our subscribers dem notification say we don post. E dey dey like that. If you work on your channel, definitely you go see the result. Anybody go fit do am. Like, anybody go fit do am for YouTube. Do am, you go definitely see the result. But if you dey find easy way out, you dey find person wey go promote your channel, nobody go fit do am for you. Na you go fit call yourself to order and do good videos. I dey do food before, and I see say dem no dey watch am. As I change to news and any gossip or any news wey e be like say come out, I see say dem dey watch am. So me, I had to put food aside, even though na wetin I like. Honestly speaking, if I come outside come talk about person, you go feel say I hate this person extra or I get problem with this person. No, me sef, honestly, I no really even like to dey talk about the person. But since na wetin my viewers dem want, I need to bring wetin dem want come give them, because it's just like job. Most people dey do job wey dem no like, but since na their job and is paying them, they are happy with it, they do it. Na so e be. So most of the time, the things dem wey we dey do no be wetin we really sign up for for YouTube. But since na wetin the people want, if you give them wetin you sign up for, wetin you like, dem no go watch am. You no wan do video and watch am by yourself. So you need to give them wetin dem want, because e be like say na dem be the people wey dey kind of support you. So you wan think of them too as you go dey think of yourself, the way you want. So anybody can start YouTube. To start YouTube, go YouTube channel and type how to open a YouTube channel. Open YouTube and sign up and download YouTube Studio. YouTube Studio na for content creators. E go help you to dey put good thumbnails. If you no know wetin be thumbnails, I no know wetin be thumbnails before. Come my Instagram, definitely I go tell you wetin be thumbnails. This video, I fit talk on and on and on, like, the video don dey long again. So yes, any question wey una get again, definitely tell me, I go do video. I just believe say you fit create your own empire through YouTube. James Charles, if he tell you how e take start, e no fit afford trouser before. Like, James Charles no fit afford trouser before. E get one wedding wey e say dey go one time, na person na buy trouser for am. The time when James Charles start, James Charles get millions of subscribers now, like, millions of subscribers. The time when e start, dem no dey pay YouTube no dime, but dem dey there that time. Na im be the benefit wey dem dey enjoy today. And I believe say that James Charles, before you go call am make e come do any product advert for you or anything, if you no dey give all those kind 50,000 US dollars, e no go come. You see, and na that place e don build itself, and e start from scratch and hard work and YouTube. Nothing special, na YouTube video, and that time sef dem no dey pay. E makeup that time dey horrible. E eyebrow dem dey big well well. E dey learn from e mistake. E dey do am, e dey learn. E dey do am, e dey learn. E video that time, if you watch am now, you go laugh say, "God, na him do this kind makeup." But na YouTube na him hand take strong everything. But now dem go dey pay James Charles. The boy just seem kind of rich. Na rich young boy wey get him own brand of makeup. If e dey pass like this, dem dey even rush am like celebrity. YouTube get so many opportunity wey fit help your life, wey fit change. E don even change my life for 1 year. Like, I don dey think more like business woman, but it all start from YouTube. You go fit build anything you set your mind to it. Put interesting videos and you go just see say dem go just dey go. Nothing special. You don't need to do anything special. Just no dey back your light dey do video wey your face no, face your light and do video wey e be like say e dey kind of show. Mostly if you no get ring light to make your quality a bit good. Try to do video like say you be professional small, even though say all of us dey learn, you know, because most people these days dey top up their game. Dem dey do good quality video, good thing, and the same topic. If you say you wan do food, people dey wey dey do food and their video clear pass your own. Why I go wan watch your own? Give people wetin you go like to watch, because most of una no go like to watch some kind video wey you go put for YouTube make person watch. And if na so, dem no go watch am. Na the honest truth I dey give una. Follow me for my Instagram if you get any question. I will be happy to help, but I no go promote your channel. You just have to do the whole work. You go make mistake. I make mistake. You go learn from am. That na the beauty of the whole thing. I'll see you in my next video, or you will see me in my next video. For now, I'm out. Bye.